तो अभी मैं आप लोगों के सामने ये जो फोटो आपको नजर आ रही है compartiendo piso इसकी और ये idiomas के ऊपर जो मोनोलोगो है दोनों की यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन करूंगा। तो पहले आगाज करते हैं मोनोलोगो से। मोनोलोगो है ¿Cuál es tu lengua materna donde la usas normalmente? तुम्हारी मादरी जुबान कौन सी है और आमतौर पे कहाँ यूज करते हो? तो मैं इसका जवाब इस तरह से दे सकता हूँ उसी जुमले को मतलब seguir करते हुए फॉलो करते हुए। Mi lengua materna es punjabi y la uso en mi casa cuando hablo con mis padres, con mis hijos o con otros familiares. También Urdu es otro de los idiomas que hablamos mucho, pero nuestro idioma materno es el Punjabi. ¿Cuántos idiomas hablas y cuál es tu nivel en cada uno? Yo hablo 5 idiomas. Como he dicho antes, como he dicho antes, इसका मतलब जैसा कि पहले मैंने कहा है, मतलब ये एक बहुत ही अच्छी एक्सप्रेसियन है जिसको हम यूज कर सकते हैं। Como he dicho antes, hablo Urdu, Punjabi, árabe, inglés y español. Mi nivel de Punjabi y Urdu es nativo. Mi nivel de inglés es básico y también en árabe mi nivel es intermedio y en español mi nivel es A2. ¿Por qué decidiste aprender español? Decidí aprender español porque llegué a España hace 3 años y necesito hablar español cuando voy de compras, cuando tengo cita con mi médico o cuando estoy en mi trabajo para poder comunicarme con mis compañeros de trabajo. Además, también lo necesito para hablar con los profesores de mis hijos. ¿Cómo estudias o practicas los idiomas? Yo estudio español en una academia que está cerca de mi casa y lo practico con mis compañeros de clase, también con mis compañeros de trabajo y mis amigos. En el futuro, ¿qué idioma te gustaría aprender y por qué? En el futuro me gustaría aprender italiano porque me encanta visitar Italia y ver sus lugares históricos. Y quiero aprender italiano para poder viajar en tranquilidad. तो ये हमारी एक मोनोलॉग हो गई। अब चलते हैं फोटो की डिस्क्रिप्शन की तरफ। फोटो की डिस्क्रिप्शन में आपको पता है 7 सवाल होते हैं, हमेशा ये सेम ही सवाल होते हैं, कोई इसमें तब्दीली नहीं आती। तो पहला सवाल होता है ¿Cómo son las personas de la foto? फोटो में जो लोग हैं आप कैसे हैं, कैसे दिख रहे हैं, उनकी जिस्मानी तौर पे हमने डिस्क्राइब करना है और बताना है कि वो पर्सनालिटी वाइज कैसे लग रहे हैं। तो इसका आगाज हम इस तरह से कर सकते हैं voy a hablar sobre esta foto. En la foto puedo ver 2 personas, ya 2 chicos. El chico de la derecha es joven, tendrá unos 25 años, es alto, guapo, moreno, con pelo corto. Lleva, अब मैं मतलब बेशक सवाल दो डिफरेंट है पहला और दूसरा, लेकिन यहाँ पे क्योंकि कपड़ों की बात करनी है, पहले उसको वैसे डिस्क्राइब करके साथ ही में उसके कपड़े भी बता दें, बजाय इसके कि दोबारा एक फिर वापस आप कपड़ों के लिए आए, कपड़े भूल ना जाए। तो साथ ही आप मतलब पहले आप कह देते हैं इस alto, guapo, moreno, pelo corto, nariz grande y lleva una camiseta verde, unos vaqueros y
unas zapatillas de color blanco. El otro chico también es alto, guapo, moreno, también tiene pelo corto, eh, tiene la nariz grande y los ojos pequeños. Lleva un jersey de color beige o naranja, no estoy seguro, unos vaqueros y unas zapatillas de color blanco. También lleva unos guantes de color azul. Están en el salón de su piso. Hay muchos objetos, como por ejemplo una estantería de madera, una planta, un sofá, un cojín, un cuadro en el fondo, unas pequeñas banderitas de diferentes colores. El lugar es amplio y luminoso. Están, ¿qué están haciendo? Están limpiando el salón de su piso. ¿Qué relación hay entre ellos? En cuanto a la relación, creo que son amigos y están compartiendo el piso. ¿Qué piensan o cómo se sienten y por qué? Se sienten cansados porque llevan mucho tiempo trabajando. यहाँ पे आप ये जुमला भी यूज कर सकते हैं, se sienten contentos y felices porque están disfrutando del momento किसी भी और फोटो के लिए, लेकिन इसमें थोड़ा सा क्लियर नजर आ रहा है तो इस वजह से बेहतर है कि हम कहें se sienten preocupados या se sienten cansados. Antes de estar aquí han limpiado otra habitación, या यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं टिपिकल जो हम हमेशा यूज करते हैं. Antes han aparcado el coche y después van a ir al restaurante para comer. ठीक है, तो ये हमारी हो गई फोटो की डिस्क्रिप्शन और साथ ही ये हमारा मोनोलॉग idiomas पे.